Sigang simi saklajang ni bisintino dini srangsana bubakra khor agulibo kokborokni tui hanang finang khlaijagmono khadumung phunogui Lahar Kwlwirikha TISF rok salkisa sigang CBSE bodo kokborokno Bangla script baike masrwngnai hinui notice dekhlaijagmani aphorni simino Roman script baibo rongsrwngnani bagui haste gnangui khorang pesamani sep khlairnani bagui TISF rok abo haikino srangsalo hastini reng tangpedini dagi phani thani kasar kotor Lahar hinboto khlaimani yagulo deputation dilaikha aro Agulini juda juda rengnok kotorni te rengnok ni poriwui tongnai rengsrwnai rokbo phai manjakha hinbotongno tuidulka TISF ni naikol phang eba MDC borom gonang sodagar koloi manjakha David Murasing Pitor Deborma te manjakha kajam hastini Tiprasha hangrai mantri Mebar Kumar Jomatiabo Bela-bela tibor kaham jeng dini TISF ni bisingti jini mani kokborok jini basano hangnai salo jini rajyoni borom gonang montri Rampodo Jomatiani bisingti je kokborokno Bangla horpai question paper sramdi hini je saklaijangmani bono jeng opus Khayui jeng Bangla script bai sinani belakina tekto aboni bagai chini tiprasa beshirbag chhatra rok borok nayo Roman script belene সহজ ke kokborokno suimano Roman script bai beleno সহজ kai je kuno je sina muchumani bukhani mo dekheno kokno suimano hinai jeng tini Roman script no si kokborok bai jengno chini question paper ma khlainai jetu chini bhasha chini ichha chini bhasha jeng chini kokno jeng sanai jingno sungya karai je Rampodo Jomatia borom gonang মন্ত্রী ট্রাইবেল ওয়েলফেয়ার মিনিস্টার bo tini lukuni motamot singyawi rajyoni student jara kokborok sanai tiprasa student rokni motamot saniyawi sak mon mani khai bo je script amano jeng belai keno opus khlaio jeng belai keno selengmung janogo boni bagai jeng appeal khaio Central Board of Education no jahate chini kokborokni question paper Roman script bai obono khaina nengthung Bangla hor baibo khaina nengthung tai Devanagiri baibo khaina nengthung haipano jeng nayo chini kokborokno Roman script baibo kaisa option nargna nengthung hambai ni thani chini memorandum sabit khaika buskangni salo jahate kokborok jeta chini mani kok obono Roman script bai jengno option kaisa rina nengthung nei o jagao chini borom gonang lai thangnai chini montri chini sar Mebar Kumar Jomatia tongo chini TISF ni central incharge chini Pitor Deborma tongo chini TISF ni incharge chini da David Murasing tongo Agartala ni convener Uttom Tripura tongo Jirania subdivision ni convener Robindra Deborma tongo kono khoboi gobangma press media ro phaimanja phaijak jeng belaikena hambaya pro nong ni bisingti chini lukurongno chini tini ni o koktumano tunabage nong thane belaikena ang khabai khubai nong thane ang appeal khai hambai